Mr D ar Lleidi'r Llwyd gan Helen Emmanuel Davies. Roedd Tad Cu a Mam Gu yn byw yn Llanadar, tref ar lan y môr. Roedden nhw'n cadw siop hen bethau yno ac yn byw yn y fflat uwchben y siop. Roedd eu tŷ nhw yn un o 2 hen dŷ oedd yn agos iawn at y traeth a'r twyni tywod. Yn ystod misoedd yr haf, byddai llawer o ymwelwyr yn ymweld â'r siop. Roedd Tad Cu wrth ei fodd yn casglu hen bethau ac roedd e bob amser yn chwilio am bethau diddorol. Roedd y daith yn hir ac roedd hi bron yn amser swper pan gyrraeddon ni. Parciodd Mam y tu allan y siop. Sylwodd Chris ar yr arwydd uwchben y drws. Plas yr wylan, siop hen bethau. Roedd hi'n noson braf, ac wrth ddod allan o'r car, edrychodd Chris draw i gyfered y môr a'r traeth. Gwelodd yr haul yn machlud yn goch, a gallai glywed y gwylanod yn galw ar ei gilydd a'r tonnau man yn taro'n ysgafn ar y traeth. Ar ben pella'r traeth, safai hen gastell ar ben clogwyn, ond chafodd Chris ddim amser i sylwi ar unrhyw beth arall oherwydd yn sydyn agorodd drws y siop ac roedd Tad Cu yno yn ei croesawu nhw. "O, dwi wedi bod yn edrych mlaen amdano chi. Dewch i mewn, dewch i mewn." Rhedodd Chris i fyny'r grisiau i'r fflat i ddweud helo wrth Mam Gu. Gwelodd ar unwaith mor flinedig oedd hi'n edrych. Ond ei bod hi'n welw ac yn drist, roedd hi'n falch iawn o weld Chris a'i fam. "Gobeitho'ch bo' chi bron a llwgu," meddai gan Weni. "Dwi wedi paratoi swper sbesial i ni." Edrychodd Chris ar y bwrdd. Roedd Mam Gu wedi paratoi gwledd oedd yn ddigon i dynnu dŵr o'i ddannedd. Brechdanau ham ac wy a thamato, llon powlen o fefus a hufen a chacen siocled enfawr. Doedd Mam Gu ddim wedi anghofio am Bob chwaith. Roedd asgwr mawr blasus yn ei ddisgwyl ar y llawr yn y gornel. Wrth i'r teulu eistedd ag amgylch y bwrdd yn bwyta, gwnaeth Mam Gu i gorau glas i edrych yn hapus. Ond sylwodd Chris nad oedd hi'n bwyta llawer. Roedd Tad Cu'n egluro wrth Mam beth oedd angen iddi wneud tre roedd ei ffwrdd ar wyliau. "Mae angen cael rhywun yn y siop rhwng 9:15 wedi 9 a 6 o'r gloch bob dydd." Chris, mae gen i rhywbeth i ti," meddai Tad Cu, gan gerdded draw i gornel y stafell. "Dwi wedi dod ar draws llond bocs o hen lyfrau, ac roedd hwn yn eu canol nhw." Estynodd lyfr bach i Chris. Agorodd Chris y llyfr, yna edrychodd yn syn ar Tad Cu. Roedd y tudalennau'n wag. Y cwbl oedd arnyn nhw oedd dyddiad ar ben pob tudalen. "Ai chwarae joc oedd Tad Cu?" meddai Tad Cu. "Dyddiadur yw e. Dyddiadur arbennig. Does dim blwyddyn arno, dim ond mis a dyddiad. Felly, gallu di i ddefnyddio unrhyw flwyddyn." Doedd Chris ddim yn siŵr. "O, dwi erioed wedi cadw dyddiadur," meddai'n ansicr. "Fyddwn i ddim yn gwybod beth i'w ddweud." "O, dwi'n cadw dyddiadur," meddai Tad Cu. "Dwi'n sgrifennu ynddo fe bob dydd." "Ysgrifenna fel petai ti'n siarad â ffrind." Pa ffrind?" gyfnodd Chris. "Mr Dyddiadur," meddai Tad Cu. "Beth am Mr D?" meddai Mam gan chwerthin. Meddyliodd Chris. "Mr D," meddai. "Syniad da. Fe wna i sgrifennu at Mr D." Wrth i Chris gymryd y dyddiadur oddi ar Tad Cu, llithrodd y llyfr o'i law a disgyn i'r llawr. Estynodd Chris i'w godi a sylwi ar ddarn bach o bapur oedd wedi syrthio allan ohono. Roedd rhywbeth wedi sgrifennu ar y darn papur. Darllenodd Chris. "O sefyll wyt ar lwch y llawr, a syllu lan i'r awyr fawr, o'r twyllwch golau ddawr i'w ddydd, a'r deryn air fydd eto'n rhydd." Edrychodd Chris yn syn ar Tad Cu, ond dim ond chwerthin wnaeth e. "O," meddai, "ro'n i wedi anghofio am hwnna. Roedd y pennill wedi adael yn y bocs llyfrau. Pennill Castell Efa yw e." "Castell Efa?" Roedd Chris yn newyddus i wybod mwy.
Yr hen gastell sy'n ar y clogwyn y pen arall i'r bai. Mae'r pennill yn sôn am gyfrinach trysor Castell Efa. Chwarddodd Thad-cu eto. Dyna dasg i ti. Beth am i ti ddatrys cyfrinach trysor Castell Efa, cyn i ni ddod nôl o'n gwyliau?